Sakit ti bagbagik, Mac. Nagmayat met toy ni Andres. Apay tatta la pasiar itoy? Tatta la malagip garud. Makitkitam dagidiay. Dagiti nga tupa ken kalding. Ania ngay kasinsinko ata? Nagkaduse ka, nay. No kayatmo, agtaraken imbagak. Ta gumatangka, makalakakat ta. Ay, aras 10 suna ni, ay. Ania, kayatmo agtaraken? Madi, baka mapulutan lang. Nagadu nga fish pond, nay. Kaniana amin ata. Uray diay White House diay. Kaniana met lang ata. Wow. Adi nga White House? Oy. Nagmayat, nay. Tapos ta ti ayuyang ti billit. Sari-sari nga billit ta radta. Billit nga nangisit, billit nga puraw, kasdiay. Violet, kada billit nga nangisit. Ati ti tawtawaganda nga kua, bird sanctuary. Tapos pinanagananda ti kua, Canarem Lake. Wa, nagmayat ti view ni. Adu nga fish pond. Adu nga billit. Bawal ti kua. Dagiti agala ti billit. Maikulongka. Naglaway, a. Adda agbambantay toy. Bambantayanda ta dida kayat nga, kua, pumanaw dagiti billit. Ta kitaem met adi kua, fish pond a kasinsinko, adu lamesna diay. Talaga? Wen, adda diay met di kuana, pangalanan ti lames. Sige, tan. Tan, tadamo ti sidata. Bunse, kaano ba fish pond atoy? Kanya ni kasinsin Andres. Oo. Siput-siputka garud, baka no makita ta toy. Wen, basta partak magikua. Sigurado, adu mala toy, nay. Siu. Ni, lumagto pay. Yay. Lames. Ipatam ko da, nakasids ka pay, oh. Siyempre, ta no kua, adu mala ta. Partak mo. Apay, ikkanta ngay. Arjinay. Alam mo, pumunta dyan. We. Nartan, nartan dun say, nagadaw. Babambasit, ah. Hindi, ah, basta na. Basta teknik na ito. Naisagud-samot ang dya. Kita mo baka, kuwan na eh. Nananan. Kaya tinay, sige ka. Gurawan, guys. Wala, bukok iti nay. Eh? Ay, kayo. Inyo, paspasam, talim. Yung pagsabatan ta, makalatan. Siak ti kua, agsabat. Sige. Gamamati nay. Duatan, aduata. Eh, basta alamata ko raw. Sigurado ata yun. Awam garud. Ilako tanto ito malata. Una, tada ti paggatang ta ti tubay to, ah. Yo, gargaraw. Sagaan ta pagikkan tattan. Adu ata malata. Umunog ako niya. Sige, sige. Karga ta di malan. Sigurado mo, baka nakapoy mo ta imam. Kamda po na. Kabisado ka ito yun. Ajini. Uy, uy, Adi, uy, angangad. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Oh, niya ta naging-face. Bangos. Ay. Eh, maya, maya, maya. Kuan, sir, oh. Mading pupugsa tong tanda tattoy, binulot lang ati sigay. Ang balakat ta. Siak bahala, madi ka madanagan, kabisado ka ito. Bangos. Di mo sama ta magpusot. Guri ka agamin. Nagtiriter lang, Brad. Wow, sigurado ata na. Tuno tata. Uy. Kita pa ita, agkua ka sa balat to. Lang, bro. Ta, ta ka lang. Ta, ta, ta. Niyangatan ni kasanaw. Ni, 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 imo niya. Manjila, ang kasanaw to yan. Tan nagbayag tawag kayo, kuha lang ata diayon. Ta sisangat ta, kuha na tangaw. Ta kartib maw. Awan. Kartibon tatin na nabibiyay. Kayo kuha talaga na, di sangat ta tangaw. Sige, sige. Pagsabato mo, garod. Wala nga, oh. Di garod. Ludong. Ay. Ni ada mama di angat. Maya, maya. Gay. Good, good, jay. Gay, siya ko mangatang. Gay, gay. Ang dapit ko sa. Uy. Tumsot. Ni, may tamag saksak ni tumbaak. Sino kita, uy? Ang kitan? Dimsimot kin Anjo ata, uy. Hoy! Pagkalala kayo sila, musta? Apay nagpakada kayo kasinsingkam? Amo tao, so nagala kamen. Basta lamot alam may. Wan, pangsidaan lang. Makaraos lang ti inaldaw. Weh. Ato tinalayan. Agpabingay kayo mata, para manamiyay. Ge, galakami. Gudua ta laengen, a. Basta madi pulpulong. Wen. Adu met alamin ket nay tallo. Adu atan, Joe. Tiwala lang. Ano to? Sige, kaduenyo ta urayendakayo toy. Lalaingenyo gala, a. Ay, urayen toy. Ta gudua ta no ka. Kita man, uray madi ta tumapugtang ket dabingay tan. Solve ta man to, Andres. Adu la musna to, eh. Nakapuy dan sa magalan, eh. Damo na alatan, eh. Ang natiwala mo kita, eh. Uray kasta dagita ket. Muda mo la gala la sa kita. Palpalaram mo la, ti aramid dagita. Eh, kita man, eh. Adda na alatan, eh. Oo. Ganun isap, eh. Kita. Hindi, dakil na, oh. Oh, atalay, baka makalubos. Basta kaniami ti dadakkel, a. Kaniami ti babassit. Wen, a. No kayatda mangan ti dakkel, tumapugda met, ya. Wen, a. Naglammiis. Katang mga tan. Diton. Sige, ro. Piliddeg na, gala ta piliddeg. Supay nayon na, liddeg lang kaya nayon. Sige, ta daytoy tayo. Kanya kita darakkelan. Apay, ania nga lamisa diay, Andres? Fish, fish. Ania nga klase, ammok nga lamay? Adi, ada nga, diretso man gamin, a. Diak ammo, a. Kasla bangus met itsurana, eh. Ngem nalabbaga met dagiti kuana. O di, kua, red milk fish. Red milk fish? Apay dati kasdiay? Oh, den. Kaya nalabbaga garud di palingpingna, eh, di red. Kuno purawata di white, white milk fish. Wala to. Partakanyo, a, nagbayag mo gargaraw dagiti. Damanay. Damanay, eh. Ay, masingil kayo ta, diyo alwadan. Apay makasingil a diay, tilapia, nagmisay tama mon. Damo la singilna diay. Adi kua na, palikpikna, na kua diay, natudok. So, okay nga sao dita, umatap dagitoy lamus no natagari kayo. Supay, a. Awan, ano kasta, Banawbaw daw, nabanawbaw. Bassit, kimala tayo no kasta, eh. Awan, ay. Gay, what a late. Gay. Tiwala lang ba? Di na banda? Yakarta mo ta? Wala, hindi mo tanay. Sige, sige. Ay, jay! Jay. Kita gurgay? Why? Sige. Paikutan ta. Alam, mata na mo. Jay, sige, giwayat, nasunod-sunod ka siguro. Pwede siya man. Sagtat tayo, Dasabal na to, dasabal na to, ubok mo. Okay, next. Tang, dinara. Toy. Okay. Agala ta pay ti liddeg, adu liddeg kayo, ay. Nabayag pay ata, Andres. Pakunsa pay la ituro. Napuypuyotak ni Darling. Tunggal agring ti parbangon, nagsapul ti makan. Mammanugom a siguro. Ano mo lang nga mangyala? Nariga mo lang. Rumapis sa bagbagay. Pinanaka mo tao, ray ko lang. 10 minutes lang. Sa miyala ulit.